31 лагьай тарс, жуьмядин капӀ, кьвед лагьай кьатӀ я. بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله، أما بعد. الحمد لله, Булугъ аль-Марам ктабдай Гьафиз ибн Гьажар Аскъаланидин, رحمه الله, агакьнава чун 453 лагьай гьадисдив. Лугьузва дишегьли сагьабиди Умму Гьишама, Аллагь адалай рази хьурай: ما أخذت ق والقرآن المجيد إلا عن لسان رسول الله صلى الله عليه وسلم يقرؤها كل جمعة على المنبر إذا خطب الناس. Имам Муслима риваятнава. Къаф сура, яни ق والقرآن المجيد лугьудай сура, анжах Расулуллагь صلى الله عليه وسلمдин мецелай вичи хуралай авурди я. Гьар жуьмядиз минбардал инсанриз хутӀба ийидайла кӀелдай тир. Имам Муслима риваятнава. И гьадисда имам Шафии, имам Агьмада лагьайвал, رحمه الله, делил ава, важиб я хутӀбада гьич тахьай Къуръандин са аят хьайитӀани кӀелдайди, кӀелна кӀанзава. Ва Расулуллагь صلى الله عليه وسلمди, и гьадисда лагьайвал, كل جمعة, гьар жуьмядиз гьа и сура, яни пара вахтара гьа и сура кӀелнава, гьатта чаз аквазвайвал сагьабидиз хуралай жедалди. Яни машат авач гьа са сура ва яки гьа са аятар са шумуд жуьмяда текрар авун, и гьадис делил яз. Ва маса риваятра атанва, Расулуллагьди صلى الله عليه وسلم маса аятарни кӀелдай тир. РикӀел хкин патал, иман хкаждай гафар, вяз ийизвай тир, насигьат ийизвай тир гьакӀа. Бязи алимри лагьанва, Абу Гьанифа, رحمه الله, ва масабуру ваъ лагьанва, важиб туш, Къуръанда аят кӀел тавуртӀани жезва лагьана, амма тергна жедач, хутӀба ийизвай имамди жуьмядал аят, гьич тахьай са аятдин Къуръан кӀелна кӀанда. 54 лагьай гьадис, лугьузва Абдуллагь ибн Аббасан гьадисда, Расулуллагьди صلى الله عليه وسلم лагьанва: жуьмядин юкъуз имамди хутӀба гузваз раханаз хьуй, яни хутӀба тагузвай жемят, ам, лугьузва, гьакӀа ктабар алаз физвай ламраз ухшар я. Лугьузва, ни рахазвай инсандиз кис хьухь лагьайтӀа, гьа кис хьухь лагьанвайди, гьадаз жуьмя авай туш лугьузва. Яни гьатта гьадазни рахаз ихтияр авач. Бухари, Муслимда атанвай гьадисда лугьузва: إذا قلت لصاحبك أنصت يوم الجمعة والإمام يخطب فقد لغوت. Рахазвай инсандиз жуьмядин юкъуз имамди хутӀба гузваз рахазвайдаз на лагьайтӀа, кис хьухь, я стха, патав гвайдаз, лугьузва хьи, вуна лагъв авунвай инсан я, яни батил, са хийирни авачир гафар рахазвай инсан я, еке сувабрикай, жуьмядин сувабрикай хкатзавай. И гьадисриз килигна имам Абу Гьанифади, имам Малика ва риваят имам Агьмад, гьатта имам Шафиидин мазгьабдани лугьузва, важиб я хутӀбадиз яб гун. Бязи алимри лугьузва, важиб туш, мустагьаб я лугьузва, далилар гъизва, Пайгъамбар عليه الصلاة والسلامди хутӀба гузваз са сагьаба атана лагьаналда: يا رسول الله, марфар авачиз кьурана гьайванар гьелек жезва, дуьа ая Аллагь Тааладиз марф ракъурдайвал. Ва Расулуллагьди صلى الله عليه وسلم гъилер хкажна дуьа авурла, са гьафте акъваз тавур марфар къванай. Ва, إن شاء الله, гьадисар къведа. Ва гьакӀани са-са Бухари, Муслимда гьадис я, хутӀба ийизваз жуьмядин юкъуз Пайгъамбар عليه الصلاة والسلامдивай хабар кьуналда са сагьабиди, лагьаналда: متى الساعة؟ Къиямат югъ мус алукьзава? Яни почти кьуд мазгьабда лагьанвайди важиб я. Жуьмядин хутӀба ийизвай вахтунда килиг рахаз тахьуй гьа. Имам Абу Давуда риваятнавай гьадисда лугьузва, кьамалай кӀвач вегьиз, кӀвач вегьиз, яни жергейра атӀуз, атӀуз, атӀуз атӀукьлиз фена, ацукьна, рахунна авуназ хьуй, жуьмя авай туш лугьузва адаз. Яни жуьмядин сувабрикай хкатна, гьакӀан са нисинин капӀ я лугьузва адаз жезвайди. ХутӀба гузвай чкадал геж хьана атаназ хьуй, кис хьана ацукь ая. Са шейни лугьумир. Рахазвайдаз гьакӀ са ишарадал икӀна кис хьухь лугьуз жеда, амма мез рахаз тахьуй гьа. Эгер ваз атана салам гайитӀа, гьатта бязи алимри, имам Агьмада лугьузва, رحمه الله, гьатта саламни къахчумир. Ну пара алимри лугьузва, ваъ, салам къахчун важиб я. والله أعلم. Ва гьакӀни апши авурла, الحمد لله лагьайтӀа, явашдаказ يرحمك الله лагь. Мад текрарзава. Жумадин хутӀба ийидай вахтунда рахана жезвач. Эгер раханаз хьуй, савабар физва. Амма лагьай чӀал туш, имам ан-Нававиди лагьайвал, رحمه الله, яни жума цӀийи кьилкай хъувуна кӀанзава, ва яки жума, яни там тавурдай я, ва, яни нисин капӀ хъийизвач адалай кьулухъ. Жума фарз хивяй акъатзава, амма сувабрикай хкатзава. Рахайла гунагь аватӀани. 456 лагьай гьадис, лугьузва Жабира. رسول الله صلى الله عليه وسلمди хутӀба гузвай жумадин. Са сагьаби мискӀиндиз гьахьна, رسول الله صلى الله عليه وسلمдиз гьам акурла лагьана: صليت؟ Вуна кьве ракат мискӀиндин капӀ авунвани? Ада лагьана: Ваъ. Лагьана رسول اللهди صلى الله عليه وسلم: قم فصل ركعتين. Къарагъ, кьве ракат ая. Кьве ракат капӀ ая. Имам Шафии ва Агьмада лагьайвал, رحمه الله, геж хьанвай инсан имамди хутӀба гузватӀани, мискӀиндин кьве ракат авуна ацукьдай шей я, амма куьрелди ийизва, хутӀбадиз яб гуз агакьдайвал. 457 лагьай ва 6 лагьай гьадисра лугьузва Абдуллагь ибн Аббаса, رسول الله صلى الله عليه وآله وسلمди жумадин сад лагьай ва кьвед лагьай ракатра Жума сурани ва Мунафикъун сура кӀелдай тир, имам Муслима риваятнава. Ва маса риваятда رسول الله صلى الله عليه وسلمди суварин купӀуна ва жумадин купӀуна А'ла сура, سبح اسم ربك الأعلى сура ва هل أتاك حديث الغاشية, яни Гъашия сура кӀелдай тир. Ва имам Муслим риваятдай, жумадин фажр купӀунални Сажда сурани ва Инсан сура кӀелдай тир. Ибур кӀелун сунна я. Арабир маса аятар ва яки сураяр кӀел авуртӀани. 459 лагьай гьадисда лугьузва Зейд бин Аркъама, Аллагь адалай рази хьурай, رسول الله صلى الله عليه وسلمди суварин капӀ авуна, ахпа икӀ лагьана, яни жумадин югъ тир гьа вахтунда. Суварин югъни ва жумадин югъ санал хьанвай тир. Лугьузва, суварин капӀ авуна, ахпа лагьана жемятдиз: низ кӀанзаватӀа жумадин капӀ авурай, яни низ гьим татайтӀа, кӀвале гьелбетда зугьр ийизвайди я. Гьадис Абу Давуд, Тирмизи ва масабуру риваятнава. Жумгьурди лугьузва, жумадин югъни ва суварин югъ санал аватназ хьуй, я суварин капӀна кӀанзава, я жумадин. Эгер суварин капӀ авунватӀа, жума авуртӀани жеда, тавуртӀани жеда. Гьелбетда, тавуртӀа кӀвале зугьр, нисин капӀ ийизвайди, والله أعلم. Гьелбетда, экуьнин суварин капӀ авуна ва жумадин вахтунда нисинин мискӀиндиз фейитӀа, жемятдихъ галаз жумадин капӀ ийизвайди гьа. КӀвале аваз хьайитӀа, зугьр ийизва. Ва эгер сувар купӀуникай хкатнаватӀа, ва жума хиве ава, фена мискӀинда жума авун фарз я. 460 лагьай гьадис. Лугьузва Расулуллагьди صلى الله عليه وسلم: ни жума капӀ авуртӀа, жума купӀунлай кьулухъ кьуд ракат, кьуд кьил суннат авурай, имам Муслима риваятнава. Чаз гьадисра чизва, Расулуллагь صلى الله عليه وسلمди суннатар, яни мискӀиндиз къведалди ва яки мискӀиндилай кьулухъ кӀвале ийизвай тир. Амма арабир мискӀинда авуртӀани машат авач. Вуч лагьана Пайгъамбарди صلى الله عليه وسلم, лагьана жума капӀ авурлай кьулухъ кьуд ракат суннат авурай. Ва Абдуллагь ибн Умара, رضي الله عنه, жумадилай вилик яргъи-яргъи капӀар ийидай тир. Жумадилай кьулухъ кӀвализ хъфена кьве ракат ийидай тир. Ва Расулуллагь صلى الله عليه وسلمди гьакӀ авунва лугьудай. Ва мад гьадис авайди я Бухари, Муслимди. Лугьузва хьи, وركعتين بعد الجمعة في بيته. Бухари, Муслимди гьадис я. Расулуллагь صلى الله عليه وسلمди кьве ракат суннат жумадилай кьулухъ кӀвализ хъфена ийидай тир. Яни ихьтин риваятарни ава, ихьтин риваятарни ава. Бязи алимри лагьанва, кӀвализ хъфеназ хьуй, кьве ракат ийизва. МискӀинда суннатар ийиз кӀан хьайитӀа, кьуд ракат авуртӀа, хъсан я ва сунна я, имам Муслима гьадисдиз килигна. Амма имам ШафиӀиди ва имам Агьмада лугьузва, رحمهم الله, жуьмядилай кьулухъ кӀвале авуртӀани, мискӀинда авуртӀани, я кьвед, вине кьил кьуд ая. Ну хъсан я кьуд ракат авун, والله تعالى أعلم. Амма за чирвал зун рахай тир, жуьмядин капӀун вилик суннатар гьикьван ава. والله أعلم, кьвед, кьуд, ругуд, муьжуьд, 10, гьикьван кӀантӀани. Вучиз лагьайтӀа имам Муслимаз гьадис ава, яни гьадисда къалурзава хьи, ачух баян гана лугьузва хьи, яни гьикьван кӀантӀани авуртӀа жезва, яни жуьмядин раватибар хьиз авай туш. Яни постоянно Пайгъамбар عليه الصلاة والسلامди авуна, ва яки кьвед авур тир гьамиша, ва яки кьуд авур тир, ва гьикьван кӀантӀани авуртӀа жезва. Имам минбардиз акъатдалди. Ва амма бязи инсанри ваъ, азан ягъайдалай кьулухъ сад лагьай къарагъна кьуд авуна кӀанда лугьуз, адаз, яни лугьузвай касдиз делил кӀанзава, делил гъана кӀанзава. 461 лагьай гьадис. Лугьузва Муавияди رضي الله عنه, Пайгъамбар عليه الصلاة والسلامди жуьмядин капӀ авуна, сад лагьана къарагъна, яни салам гайивал къарагъна, суннатар ийимир лугьузва. Я рахух, зикр ая, я чка дегишар ая, я мискӀиндай акъатна, яни кӀвализ хъфена ва яки ахпа ая. И ийизвай суннатарни фарз сад-садал галкӀанвай хьиз таквадайвал. Яни и гьадис субут я хьи, бязи гьанифитри фарз намаз авуна, салам гайивал къарагъна, са гафни лугьун тавунваз, белки къарагъна гьасятда суннатар ийизва. Ва чка дегишуртӀани жеда, имам Бухариди лагьайвал, яни чили шагьидвалзавайди къияматдин юкъуз. Гьикьван чкаяр дегиш хьайитӀа, гьакьван саваб я лугьузва алимри. Расулуллагьди صلى الله عليه وسلم лугьузва: صلوا أيها الناس في بيوتكم. Эй инсанар, куь кӀвалера капӀ ая, яни фарз капӀ мискӀинда авурдалай кьулухъ. فإن أفضل الصلاة صلاة المرء في بيته إلا المكتوبة. Виридалайни Аллагьдин вилик саваб пара авай, Аллагь Тааладиз пара кӀанзавай капӀ кӀвалин къене ийизвайди я, фарз капӀунилай кьулухъ. Яни фарз капӀ мискӀинда ийизвай шей я. Тек са абур атанва, месела, кине алатай жуьмядин, арабир жуьмядин суннатар кьулухъай ийизвай, арабир мискӀинда авуртӀа, ва гьакӀани марф тӀалабдай капӀ я, рагъ, варз кьурла ийизвай капӀ я, суварин капӀ я. Тек са ибурулай гъейри амай суннаяр кӀвале авун хъсан я мискӀинда ийидайдалай, والله أعلم. Вучиз лагьайтӀа Расулуллагьди صلى الله عليه وسلم суннатар капӀунилай кьулухъ, фарз капӀунилай кьулухъ мискӀиндай хъфена кӀвале ийидай тир. Ва гьелбетда, эгер вун имам ятӀа ва яки муаллим, дин чирзавай инсан я, машгьур, гьа вахтунда мискӀинда суннатар авуртӀа, къалурайтӀа хъсан я. Яни чир хьурай хьи, яни жуьмядин капӀунилай кьулухъ ихьтин суннатар авайди, вучиз лагьайтӀа абур ваз килигзава, вавай чирзавайди. Ва нисинилай кьулухъ гьикьван суннатар ава, ва амай капӀунилай вилик, ва яки кьулухъ гьихьтин суннатар ава, гьабуруз чирун ниятдал мискӀинда авун арабир, ва яки гьабуруз чир жедалди хъсан я, вучиз лагьайтӀа ида сувабар ава, вучиз лагьайтӀа абуру вавай къачузвайди. 462 лагьай гьадис. Лугьузва Абу Гьурайради, Расулуллагьди صلى الله عليه وسلم лагьанва: ни жуьмядин юкъуз жендек чуьхвена, килиг, жуьмядин юкъуз гьа. Алимри лугьузва, яни фажрдилай кьулухъ я югъни. Алимри лугьузва, экуьнин капӀ алукьайдалай кьулухъ югъ я. Килиг, жуьмядин юкъуз ни жендек чуьхвена, мискӀиндиз атайтӀа ва Аллагь Таалади къадарда кхьей кьван, яни ваз кӀандай кьван суннатар авуна-авуна, ахпа ацукьна, имам минбардал акъатна хутӀба гудайла, кис хьана, яб ганаз хьуй, ва ахпа жуьмядин капӀ авуртӀа, и жуьмядилай муькуь жуьмядал кьван Аллагь Таалади гунагьар гъил къачузва. Алимри лугьузвайвал, яни гъвечӀи гунагьар, вучиз лагьайтӀа чӀехи гунагьриз тавба кӀанзавайди я. Ва гьакӀани мадни пуд югъ, яни са жуьмяни ва пуд къван гунагьар михьзава, имам Муслима риваятнава. Са риваятда беден чуьхвена, виридалай хъсан михьи пекер алукӀна, итирар яна атайтӀа. Ва мискӀиндиз атайла, эзият гун тавуна, яни кьамалай кӀвач вегьиз, кӀвач вегьиз, жергейрай акъатна, садни инжикли тавуна, гьа атай, атана, гьина буш ятӀа, гьа гьанал ацукь ая. Ва тӀа кьилиз физвайди лугьуз, кьамалай кӀвач вегьиз, вегьиз, лугьузва хьи, инжикли тавуна, эзият тагана ацукьайтӀа, ихьтин саваб ава ва амни гъил къачузва гунагьар, ва гьамд хьуй Аллагь Тааладиз. 463 лагьай, кьуд лагьай, вад лагьай ва ругуд лагьай гьадисра رسول الله صلى الله عليه وسلم лугьузва: жумадин юкъуз ахьтин са сят ава, яни са кьадар гъвечӀи вахт я. Сят лагьайла са кьадар гъвечӀи вахт я. Жумадин юкъуз ахьтин са сят ава, гьа чӀавуз авур дуьа кьабул жезва. Ва رسول الله صلى الله عليه وسلمди и гъилив ишара ийизва, яни са гъвечӀи вахт я лугьузва. Гьадис Бухари, Муслимда ава. Имам Муслима лагьайвал: وهي ساعة خفيفة, са гъвечӀи вахт я. Имам Муслима лугьузва, имам Муслиман гьадисда, رسول الله صلى الله عليه وسلم лагьаналда, ам имамди хутӀба ийидайла, ацукьна кьвед лагьай хутӀба хъийизвай ара я. Яни имамди хутӀба ийидайла, кьве хутӀба ийизвайди. Эвела са кьатӀ авуна ацукьзавайди, 1 минут, зур минут, секундар. Ахпа къарагъ хъийизвай ара я. Гьа ара я лугьузва, им имам Муслиман фикир я. Ва и гьадисни сагьигь аквазва адаз. Ахпа пара гьадисар атанва, лугьузва хьи, أنها ما بين صلاة العصر إلى غروب الشمس. Ам рагъдан капӀунилай рагъ фидалди гьи ара я лугьузва. Ва пара сагьабийри гьа гьикӀ лагьанва, пара алимри гьа гьикӀ лагьанва. Ва имам Нававидини, رحمه الله, гьи кьве гьадис ягъанвайди. Яни мусурман чалишмиш хьана кӀанзава, гьавалат хьана кӀанзава, гьа гьи кьве арада дуьа авун кьабул жезвай вахт я. Сад лагьайди, кьве хутӀбадин ара я, имам ацукьна къарагъ хъийидалди, кьвед лагьайдини, рагъданин капӀ авуна рагъ фидалди. 467 лагьай гьадис. Лугьузва хьи, яни 40 кас тахьанваз жуьмя жезвач. Амма гьадис имам ад-Даракъутниди риваятнава, яни я Бухари, я Муслим, я Тирмизи, я Ибн Мажа санани авач, ва иснадни заиф я лугьузва. Иснадни заиф я. Имам Агьмада и гьадис риваятнавай цепочкада, иснадда рави ава, гьадис агакьарнавай. Лугьузва хьи, Пайгъамбар عليه الصلاة والسلامдал тапарарзава са инсан тир лугьузва. Яни гьадис иснад заиф лугьузва Ибн Гьажара ва вири алимри. Яни миски хьайила хуьруьн къене кьве кас хьайитӀани, бязи имам Агьмада лагьайвал пуд кас хьайитӀани, жуьмя авуна кӀанзавайди гьа. 468 лагьай гьадис. رسول الله صلى الله عليه وسلمди хутӀба ийидайла, муъминриз, итимриз ва папариз, дуьньяда авай кьван муъминриз дуьа ийидай тир, багъишламиш тӀалабдай тир Аллагьдивай سبحانه وتعالى. Гьадис аль-Баззара риваятнава. Гьадис, ва идаз къуват гузвай маса гьадисарни авазва. رسول الله صلى الله عليه وسلمди гьамиша хутӀба ийидайла дуьа ийидай тир лугьузва муъминриз, исламдиз, мусурманриз, муъминриз. Ва и дуьа ийидай вахтунда хас сагьабийрин тӀварар кьун, месела, Абу Бакр, Умар, Усман, Али, Аллагь абурулай рази хьурай, има адаз далил авай туш, амма, яни, особенно гьабур тӀварар кьун, и рафизияр, шиияр ма, и пис рахазвай сагьабийрикай, гьахьтинбур аваз хьайитӀа ва я ки хутӀба гьабуруз ван къвезваз хьайитӀа, хас гьабуруз дуьа авун хъсан я, вучиз лагьайтӀа жи акъида я, жи диндин, яни жи иман я, гьабур пара кӀан хьун, гьабуруз хийир-дуьа авун. Яни халкьдиз чирун патал ва, яни простой инсанрин рикӀе тун патал. Абу Бакр, Умар, Усман, Али ва амай сагьабияр абур жи рикӀе авайди я ва сад лагьай хийир-дуьа ийидайла мусурманриз гьабур кьиле авайди я. Ва гьакӀни, яни хутӀба куьтягь хьана эхирда хийир-дуьа ийидай вахтунда муъминриз, яни ислам диндиз, мусурманриз ийидайла, гъилер хкажна дуьа ийизвай туш гьа, бидъа я. Сагьабийри са сефер сад гъилер хкажна дуьа ийиз акурла, пис гафар лагьанвайди, жи чӀалал себ гана къаргъишнавайди гьа, гьа ви гъилер икӀ хьуй лагьана. Вучиз лагьайтӀа, яни رسول الله صلى الله عليه وسلمдин шариат нарушать авурла хъел атанва гьа сагьабидиз. Аллагь абурулай рази хьурай. Тамаш, гьикьван гьарис ятӀа, رسول الله صلى الله عليه وسلمдин суннадай физ кӀан. Хутбадал дуьа ийидайла са тӀуб хкаждай тир лугьузва. И ишара ийизвай тӀуб, яни яцӀу тупӀун патав гвай ишара ийизвай тӀуб, са гьам хкажна, гьа са тӀуб хкажна дуьа ийидай тир, гъилер хкаждай тир, гъилер хкаж ийидай тушир лугьузва. 469 лагьай гьадис. Расулуллагь صلى الله عليه وسلمди хутӀбада Къуръандин аятар кӀелдай тир, инсанриз иман хкаж жедайвал, яни рикӀел хкун патал вяз ийидай тир, насигьатар ийидай тир. Ва гьадис Абу Давуда риваятнава, амма чун алатай гьадисрай рахана идакай. Ва лагьанай хьи, имам Шафииди رحمه الله, важиб я лугьузва хутӀбада гьич тахьай Къуръандин са аят хьайитӀани кӀелна, яни месела зи чӀалал, арабдал кӀелна Къуръанда, переводни авуна, инсанриз иман хкаж жедайвал лугьун. 470 лагьай ва 71 лагьай гьадисра лугьузва: الجمعة حق واجب على كل مسلم في جماعة إلا أربعة. Аллагь Таалади фарз авунва вири мусурманриз, вири мусурманриз, гьахъ, Аллагьдин гьахъ я, хиве тунвай важиб я жуьмядин капӀ авун, тек кьуд касдилай гъейри: лукӀ я, дишегьли, аял, яни яш тахьанвай ва начагъзавай, азарлуди. Гьадис имам Абу Давуда риваятнава. Вири алимри лагьанвайди, яни дишегьлидиз, мусафирдиз важиб туш жуьмя. Ва аял, гьелбетда, важиб туштӀани, гваз атана кӀанзавайди. Чир хьун патал, вердиш хьун патал, гьадисар, аятар ван атана хъсан хьун патал. Ва гьакӀни начагъзавай инсан атайтӀа хъсан я. Сагьабияр вад капӀуниз къведай тир. Гьатта начагъ азарлу хьайилани, къуьнерикай кьуна гъидай тир. Яни къвез жезватӀа, гьа хесте ятӀани атана ацукьуртӀа хъсан я. ХутӀба ван къведа, иман хкаж жеда, хъсан жеда. Ва гьакӀни дишегьлияр. Атаназ хьуй, яни къадагъа авуна жедач. Эгер яшлу дишегьли я, атана хъсан жезва, имамди хъсан хутӀба ийидайла, иман мягькем жезва, чирвал жезва. Яшлу дишегьли вичин гьижабда аваз, къайдада аваз атаназ хьуй, къадагъа авуна жедач. Фарз туштӀани, фарз туштӀани, амма гьижабдиз хъсан килигзавачтӀа, тем более фитне я, жаван сусар, рушар, ваъ. Яни чна лугьузвач абур атун гьарам я, ваъ. Гьарам чна абур фитне я лугьуз. Итимри виликай физва, гьижаб алатӀани, кӀвале амукьун хъсан я. Фитне жезва лугьуз гьа. Амма яшлубур атайтӀа машат авач. Мад текрарзава, яни жаван сусар, рушар, чна лугьузвач атун гьарам я. Яни, месела, касди ахъайназ хьуй, жуьмядиз ва я ки амай капӀуниз, допустим. Эгер фитне аваз хьайитӀа ахъайна жедач. Ва эгер вичин ракӀарай кьулухъай я ва итимриз аквазвай туш, атана хутӀбадиз яб гудайла хъсан жезва, чирвал жезва, иман артух жезва, ва вичин гьижабда ава, къайдада ава, ва итимдини ихтияр ганва. Ва чаз чизва хьи, адаз фарзни туш, гьакӀ атанва. Машат авач. Мад текрарзава, мусафирди жуьмя фарз туш, им ижма я гьа, ижма я, вири сагьабайрин фикир я. Ва гьакӀни и гьадис, и гьадис. Эгер жуьмядин юкъуз мусафир мискӀиндиз атанватӀа, абурухъ галаз жуьмя капӀ авуна кӀанда. 472 лагьай ва 13 лагьай гьадисра къалурзава. Гьадис иснад зайиф ятӀани, амма къуват гузвай гьадисар ва сагьабайрин амал авазва. Имам Агьмад ва имам Шафиидини лагьайвал, Аллагьди регьимрай виридаз. Лугьузва, имамди хутӀба ийидайла жамаат, сунна я гьа имамдик элкъуьн. Яни кьибледик элкъвезвач, ва и хутӀба ийизвай имамдик элкъвена, гьадаз яб гузва. Гьадак элкъвена кӀанзава. Чин гьадак элкъвена ацукьзава. Гьа мискӀинда авайбур вири. Ва имани, субгьаналлагь, чаз, заз акурди, амма редко акурди, ихьтин сунна, и суннадиз амалзавайбур. Редко акурди. Жамаатдиз чизвай туш. ЧӀехи савабар ава и сунна цӀийи хъувуназ хьуй. Имам Шафии, имам Агьмад лугьузвайди гьа. Ва и гьадис ва сагьабайрин амал ва риваятар пара авайди. 474 лагьай ва эхиримжи гьадис я. Лугьузва хьи, сагьабиди: شهدنا الجمعة مع النبي صلى الله عليه وسلم فقام متوكئا على عصا أو قوس. Имам Абу Давуда риваятнава, Расулуллагь صلى الله عليه وسلمди хутӀба ийидайла, я кӀекӀец, яни аса кьуна, ва я ки и хьел, хьел кьуна, кӀвачел акъвазна хутӀба гудайла, гьадаз, яни гьадаз даях ягъана, гьадакай даях кьуна хутӀба ийидай тир. Ва чаз аквар, чаз алатай гьадисра атайвал, яни са гьадисрани къалурнавач, гьи са гьадис атанвайди. Хьун мумкин я, яни кьур вахтни хьанва, والله أعلم, гьадис, Гьафиз Ибн Гьажара лагьайвал, иснад гьасан я. Яни зайиф гьадис туш лугьузва. Яни арабир кьуртӀа, машат авач, ва я ки кьуьзуь инсан я, кӀекӀесдиз хур, адаз даях ягъана хутӀба ийиз хьайитӀа, машатвал авач. Ва машатвал авач лагьайтӀа, сунна я арабир, والله أعلم, رسول الله صلى الله عليه وآله وسلمди кьурвал. Ва гьамиша адет яз кьуна жедач, вучиз лагьайтӀа пара гьадисра чаз атанва хьи, гьич атанвач и хабар. Ва эхирдай, Аллагьди чун динда факъигь авурай. Аллагьди чаз амал ва ихлас къисметрай. Ва эхирдай чун мусурман яз къахчурай. والله أعلم. وصلى الله وسلم على محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. والحمد لله رب العالمين.